Saluden, chiquillas. Aquí no hay, güey. ¿Va a haber comida o qué pedo? No, nomás es para pasar el rato. Para ser los pendejos antes de chupar. Para hacer nomás. A ver quién va a brincar, que no estoy grabando nomás a lo pendejo. Órale. Hagan mamadas. Una. Vas. Échate un 360, No mames, se va a resbalar, güey. Oh. Ya, dale.